Ҫак вӑхӑт тӗлне республикӑра 844 ҫыннӑн коронавирус пуррине шута илнӗ. Вӗсенчен 161-ӗшӗ сывалнӑ. Иртнӗ талӑкра кӑна чирлисем 49-ӑн пулнӑ. Паян вӗсен йышӗ тата ӳсме пултарать. Ҫавӑн пекех тухтӑрсем 1300 ытла ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ҫак кану кунӗсенче нумайӑшӗ дачӑна, яла ҫитсе килме васкарӗ. Ҫула тухакансен санитари йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кану кунӗсенче ҫул-йӗр патруль служби пассажирсене турттаракансене уйрӑмах тимлӗх уйӑрать. Водительсен ҫумра электронлӑ пропуск пулмалла. Ҫавӑн пекех регион ертӳҫин указӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, маска тӑхӑнмалла. Ҫул-йӗр инспекторӗсем Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пурӗ ултӑ постра автобуссемпе маршруткӑсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушлӑх инспекторӗсем ҫул ҫинче межмуниципаллӑ автобуссене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсен салонӗнче 50 процентран ытла ҫын пулмалла мар. Ҫак вӑхӑтрах пирӗн сотрудниксем ытти машинсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ытти чухне нарушенисем тупсассӑн протокол та ҫыраҫҫӗ. Иртнӗ пилӗккунта пассажирсен йышӗ самаях ӳснӗ. Пурте сад-пахчана васкаҫҫӗ. Йӑлӑма хула паркӗсемпе скверӗсене те ҫак кунсенче полицире тӑрӑшакансем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ирхи 10 сехетре Мускав ҫыранлӑхӗнче ҫын курӑнсах каймарӗ. Каҫ енне вара кунта ҫурхи хӗвел ӑшшипе киленме тухакансем йышлӑн. Ҫакна ҫынсем социаллӑ сетьсенче кӑларса хуракан видео тӑрӑх куратпӑр. Хӑшӗ-пӗри ушкӑнпа пухӑнса тренировкӑсем ирттерме те мел тупнӑ. Тепӗр тесен ятарлӑ патруль Атӑл хӗррине куҫран вӗҫертмест. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уҫӑлса ҫӳрекенсен тӗлӗшпе 1500 ытла протокол ҫырнӑ, 30 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Ҫав вӑхӑтрах Роспотребнадзор хушнипе изоляци йӗркине пӑхӑнма тивӗҫ ҫынсем те яваплӑхне туймаҫҫӗ. Пурӗ республикӑра 320 пурӑнаканӑн килтен тухмасӑр лармалла. Вӗсен коронавирус инфекцийӗ пуррине е чирлисемпе хутшӑннине ҫирӗплетнӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 96-шӗ йӗркене пӑснӑ. Вӗсене тупма геолокаци технологийӗсем пулӑшнӑ. Аса илтеретӗп, ҫакӑншӑн 40 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Енчен те ыттисене вирус ертсен уголовлӑ явап тытма тивӗ. Роспотребнадзортан пӗлтернӗ тӑрӑх, Тӑвай, Пӑрачкав, Етӗрне районӗсенче вирус уйрӑмах хӑвӑрт сарӑлать. Ҫакӑ ҫынсем изоляци йӗркине пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Оксана Замятина, Вадим Владимиров.